Il a réussi à faire ses équipes. Je vais décaler un peu parce que je vais me prendre une boule dans la gueule. Mesurez, mesurez. C'est pas sûr, mesurez. Ah oui, c'est beau pour vue plaisante. Ouais. Ouais, bah oui. Puis les jours rallongent en plus. Je l'ai dit, je suis là parce que c'est l'équipe sur quoi je serai parti plus longtemps. Et j'ai quand même un esprit club. Ah ouais. Tu vois Hein, il y avait le point, j'ai dit mesure. Oui, Ah oui, il n'est pas mesuré, il a le fond, c'est un. Tu fais quoi cette partie-là, moi je regarde l'autre. Ah, ok. D'accord, marche. Tu vois qu'il faut mesurer, Alphonse. Ils ont perdu sans gueule. C'est tout le temps, tout le temps. Vous avez déjà fini? Hein? Ouais, Hein? non, on a gagné la dernière triplée. Allez les gars.
Ça se passe bien. Zéro deux pour nous. Hein Ça démarre, 0-2. Allez, Ouais, c'est à nous. t'as blessé personne. Viens prendre là-dessus, là. Viens prendre là. Là. Allez, vas-y. Allez, ça vous prend. Allez. Viens devant. Allez, tiens. C'est pour ça qu'il a gagné tout à l'heure. C'est beau temps ça pour... Franchement. Plaisir. Il n'y a pas 1,50 m ici, il fait des jeux. Ouais. Ah bah ouais. Oh bah y a pas, tu vois bien qu'il n'y a pas 1,50 m. Vas-y, on n'est pas... Il y a 1,45 m, forcément le... Non mais c'est dit, c'est pas le coup d'éclat. Là, il faut organiser celui-là sur les lunettes. Bon, on va aller se mettre à la brille. Hein.
Pour vouloir. Ah ben, je dis parce que sur le fiche, moi je serais parti. Parce que je respecte les filles, moi je serais parti. Quel plaisir de se lever. Quel plaisir. Ah bah non, aucun. Aucun. Ah ouais, non. Ouais, bien. Ah, tiens, on va. 10 à 5. Allez, il était pas 5 tout à l'heure. Bravo. On a fait une belle partie tous les deux. Le coup est à eux là. Les fait brailler, continue. Les fait brailler depuis le début de la journée. Il est fini ou
Ils ne connaissent pas. Ils n'ont jamais vu jouer. Ça se passe là-bas? Hein? Ça va là-bas? Là, ils gagnent 4-1, là, ils ont un point par carte contre eux. Et là, ils en sont En 2-2. Il y a du relâchement. Non, mais j'ai vu, moi. On l'a pas vu. On l'a pas vu, monsieur. Vous le sortez la Ah non, non, c'est moi, je veux. Le plus gros est passé. Je vais te mettre en dessous. Ah ouais. Ouais, là ça va se calmer. Voilà, ça se passe bien. En 2-2. Je vois, Débo va mesurer. Oui, oui, bien sûr. Moi, je vois toujours chez moi. Ah ouais, t'as raison. 2. Il a failli encore là. On pousse un peu parce que. Il y a de la mesure. Non, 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 il n'y a pas de non, non. Bravo. Ah, vous voulez voir ce que c'est qu'un point plat? Ouais, ça serait bien. Ah, il pointe en tirant. lui. On va voir, c'est mon régal ici. Bravo, Michel, bravo. Bien, bien, tu l'as gagné. Bien joué. Vas-y, pas comme vous. Oh, arrête, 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 ça, tu peux avoir le dos, je vais voir. Viens voir de là. Non, arrête. Mais non. Je vais te parvenir à discuter de noir. Non.
Deux. Il tire à deux. Tire à deux, tu tires là, il reste rendu là. Là, ça vaut tout. Ah oui, c'est bon. Ouais, ouais. Allons, Blackhead. Allez, let's go. Par contre, il y en a qui ont pour la flotte. Petit carreau là. Ouais, tu tires à deux, bah, bien sûr. Allez, vas-y. Allez, viens la marque. Hein? On fait rentrer déjà en remplaçant un match. C'est à combien là-bas? Hein? C'est à combien? 4-4. Non, je vais laisser ma place, tu vas prendre ma place. Non, je peux pas. Ouais, vous avez fini, vous n'avez pas de 40 faire des manèges tous les 5 minutes. Hein. Il y a 40 remplaçants. Vous avez le droit de faire un changement. Ouais. Par équipe. Est-ce que t'as le texte?
As-tu le règlement? Il y a un délégué, non? On va voir le règlement dans un petit quart d'heure quand je serai chez moi. Et à 2,9. Allez. Attends, tu annonces. Tu l'annonces? Bah, faut à la place d'Eric. Ouais, mais faut que je l'annonce, attends. Tiens, attends ça. Attends. Jusqu'au bout. Je l'ai caché. Dans la niche. Victoire Saint-Pierre. Attends, je voulais